Margt bendir til að andlát vegna COVID hafi verið tvisvar sinnum fleiri á síðasta ári en áður hefur verið talið, eða hátt í 400. Félagar í Eflingu fá að mestu sömu hækkanir í nýrri miðlunartillögu ríkissáttasemjara og í samningi Starfsgreinasambandsins. Hvorki SA né Efling eru ánægð með tillöguna en virðast hafa slíðrað sverðin að minnstakosti tímabundið. 40 hið minnsta fórust í árekstri tveggja lesta í Grikklandi í nótt. Þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í landinu og samgönguráðherrann hefur sagt af sér. 260 gripir, bæði kindur og geitur, urðu eldi að bráð þegar fjárhús brunnu á bænum Unaósi í Hjaltastaðaþinghá í dag. Þetta mikið áfall fyrir ábúendur sem mistu bústofninn í einu vetfangi. Eldstektar pönnukökur, kleinur í karamellusós og hvalkjöt aðeins brot af því sem nemar í menntaskólanum í Kópavogi buðu erlendum kokkum upp á við setningu matarhátíðarinnar Food and Fun í dag. Komið þið sæl. Líklegt er að hátt í 400 hafi látist vegna COVID á Íslandi í fyrra en ekki ríflega 200 eins og talið hefur verið. Dauðsföllum vegna COVID fer aftur fjölgandi eftir að hafa fækkað í fyrrahaust. Mun fleiri létust á Íslandi í fyrra en árin á undan. Þessi fjölgun andláta er umfram fólksfjölgun. En hvað veldur? Greint hefur verið frá því að í fyrra hafi verið 211 skráð andlát vegna COVID. Til viðbótar við það er COVID nefnt hátt í 70 sinnum á dánarvottorðum sem gerir COVID tengd andlát hátt í 300. Flest bendir þó til þess að dauðsföll vegna faraldursins hafi verið enn fleiri í fyrra. Umfram dauðsföllin eru hins vegar 400, þannig að þarna er eitthvað sem ekki er gert grein fyrir. En þau andlát eru í sömu mánuðum og COVID-andlátin, það er að segja í mars, í júlí og desember. Þannig að það er langt líklegast að það séu vangreind COVID-dauðsföll. Það skýrist endanlega í vor þegar dánarmeinaskrá liggur fyrir. Alls hafa því 440 látist af völdum sjúkdómsins frá því að faraldurinn hófst hér á landi fyrir réttum 3 árum, langflestir í fyrra. Árið 2020 lést 31 vegna COVID og árið 2021 létust 8. Flest þeirra sem hafa látist voru yfir 60 ára. Landlæknisembættið birti í dag nýja upplýsingasíðu fyrir andlát á Íslandi. Alma segir að það sé meðal annars gert til þess að bregðast við upplýsingaóreiðu en tölur Evrópsku hagstofunnar Eurostat yfir umfram dauðsföll hafi oft verið rangar. Þau gerðu ráð fyrir að í þeim gögnum sem að berast frá hagstofunni að það sé bara komið 60% af dauðsföllum þegar er í rauninni 99%. Andlátum vegna COVID fer nú fjölgandi á ný eftir að þeim fór að fækka verulega í fyrra haust. 13 létust vegna COVID á Íslandi í janúar en á tímabilinu ágúst til október í fyrra létust 3 á mánuði vegna COVID. En Alma, hvenær er von á endanlegum niðurstöðum í þessum tilfellum? Já, dánarmeinaskrá verður gefin út í apríl og eftir það mun landlæknisembættið rýna þessar tölur betur en það er allt sem bendir til þess að þessi umfram andlát séu vegna COVID. En nú er þarna aðeins verið að horfa á árið í fyrra. Hvað með árin 2 á undan? Er ekki alveg viðbúið að sé sömu sögu að segja? Nei, svo virðist ekki vera vegna þess að þar var ekki eins mikið af umfram dauðsföllum að ræða, auk þess sem að smitin voru það fá og það var miklu auðveldara að fylgjast með dauðsföllum og smitum en í fyrra þannig að voru smitin svo gríðarlega mörg að það var kannski erfiðara að fylgjast með þessu. En í gær þá voru okkur 3 ár frá fyrsta smitinu hér á landi og sumir eru ennþá að glíma við afleiðingarnar, ekki satt? Jú, mikið rétt og við töluðum við konu í dag sem var ein af þeim fyrstu sem að smitaðist, kom hingað til lands frá Ítalíu og það var einnig rætt við hana í fréttum okkar fyrir 3 árum síðan þegar henni var batnað en svo kom í ljós að henni var ekkert alveg batnað þannig að við ræðum við hana í 10 fréttum á eftir. Takk fyrir þetta Alma, við fylgjumst með því. Og við snúum okkur svo að allt öðru því settur ríkissáttasemjari kynnti nýja miðlunartillögu í dag að fengnum samþykki Eflingar framlagningu félagaskrár. Verkföllum var frestað í hádeginu og verkbanni frestað í rúma viku. Í stórum dráttum er tillaga ríkissáttasemjara samhljóða kjarasamningi sem Samtök atvinnulífsins og Starfsgreinasambandið gerðu í byrjun desember og gildir út í janúar á næsta ári. Ég er allavega mjög ánægður með það að aðilarnir skuli hafa fallist á að láta fram atkvæðagreiðslu þessa miðlunartillögu. Ég tel að það sé mikilvægur áfangi
Málin er ekki lokið og við höfum eftir að sjá hvernig atkvæðagreiðslan fer. Atkvæðagreiðsla hefst á vef ríkissáttasemjara á hádegi á föstudag og lýkur klukkan 10 á miðvikudaginn kemur. Það má segja að það hafi verið kannski atriði sem ekki eru beinlínis hluti af miðlunartillögunni sem að vörðuðu samskipti aðilana og ýmsa aðra þætti í samningsumhverfi þeirra sem að þeir sjálfur náðu að ganga frá bara í gær sem að eru lykillinn að því að það er hægt að gera þessa tillögu núna. Í miðlunartillögunni er eins og í kjarasamningi SGS og SA afturvirk launahækkun frá 1. nóvember. Samtök atvinnulífsins vildu það ekki. Við höfum rekið þá stefnu mjög lengi að verkalýðsfélög sem að framkvæma verkföll á umbjóðendur samtaka atvinnulífsins að þau fyrirgeri sér afturvirkni og því leytinu til mótmælti í þessu harðlega. En á endanum þá er það heildstætt mat okkar að fallast á þessa miðlunartillögu og kynna hana núna fyrir aðildafyrirtækjum okkar. Formanni Eflingar svíður sárt að viðsemjandinn svipti svo stórt félag sjálfstæðum samningsrétti eins og norðorða. Neiti að gera við hennar kjarasamning og að ekkert annað sé uppi í stöðunni heldur en að sáttasemjari komi fram með miðlunartillögu. Að sjálfsögðu er ég ekki ánægð. Þetta er aftur á móti á þessum tímapunkti eina mögulega niðurstaðan og því er ég tilbúin til þess að fallast á hana. Almennt starfsfólk gistihúsa hækkar 1 launaflokk að loknum 3 mánaða reynslutíma samkvæmt miðlunartillögunni. Utan miðlunartillögunar sömdu SA og Eflingum að hafnaverkamenn og bílstjórar hjá Samskipum fengju sér greiðslu ofan á hverja unna klukkustund. Bílstjórar hjá Samskipum sem hafa réttindi til aksturs með hættuleg efni hækkaðu 1 launaflokk. Og loks fá bílstjórar hjá Skeljungi og olíudreifingu þar sem þeir hafa krafist lengi. Það er ábata fyrir að aka með hættuleg efni. Hinn svonefndi ADR ábati nemur 175 krónum á klukkustund. 40 hið minnsta létust í lestarsleysi í Grikklandi í nótt í slysi sem sagt er það alvarlegasta í seinni tíð í landinu. Tuga var leitað í dag og 85 slösuðust. Farþegalest sem ekið var frá Aþenu til Þessalóníku og flutningalest á leið frá Þessalóníku til Larissu var ekið eftir sömu teinum 2-3 kílómetra. Það lentu saman að því talið er á mikilli ferð utan við bæinn Tempe. Við áreksturinn kviknaði í 2 fremstu vögnum farþegalestarinnar. 350 farþegar voru borð, auk 10 manna áhafnar. Πέσαμε κάτω, ήταν μαζί μας μια γυναίκα με το παιδί της, μετά κατεβήκαμε κάτω, είχε πιάσει φωτιά δίπλα μας και είδε το παιδί εδώ μια τρύπα, οπότε καταφέραμε να βγούμε όλοι από εκεί που ήμασταν, αλλά μπροστά, εμείς ήμασταν σε καμπίνα, γιατί είμαστε στην αρχή του τρένου, δεν ξέρουμε τι γίνανε στις μπροστά καμπίνες, αλλά από πίσω νομίζω το άτομα ήταν ok. Απλά ακούσαμε ένα μπαμ, εγώ πετάχτηκα πάνω του αμέσως, μετά πεταχτήκαν όλα, στριβογύρισε το βαγόνι. Ráðamenn fóru á vettvang í dag og samgönguráðherra landsins hét ítarlegri rannsókn á tildrögum slyssins. Ό,τι όμως πούμε τώρα θα είναι πρόημο και στην ουσία με αυτόν τον τρόπο θα σας έλεγα ότι βεβηλώνουμε τους ανθρώπους που χάθηκαν. Ráðherrann sagði af sér síðar í dag vegna slyssins. Þá hefur stöðvarstjóri lestastöðvarinnar í Larissa verið kærður fyrir manndráp og vanrækslu. Mörg ungmenni voru í farþegalestinni á leið heim til Þessalóníku eftir frí. Grískir fjölmiðlar segja þetta mannskæðasta lestarslys í landinu í seinni tíð og yfirvöld hafa lýst yfir 3 daga þjóðarsorg. Maður sem varð öðrum að bana í heimahúsi og Blönduósi í ágúst í fyrra verður ekki ákærður. Málið er fellt niður á grundvelli neyðarvarnar. Lögmaður mannsins segist að einu rökréttu niðurstöðuna og hann á síður vona að henni verði skotið til ríkissaksóknara. Tvennt lést í árásinni. Þegar lögregla kom á vettvang var ljóst að skotvopni hafi verið beitt gegn 2 einstaklingum. Annar var látinn, hinn særður. Einnig fannst meintur gerandi látinn. Hann hafði skotið á mann sem þar bjó, sært alvarlega og banað eiginkonu hans. Síðan kom til átaka milli byssumanns og sonar hjónana sem enduðu með því að árásarmaðurinn lést. Málið er látið niður falla í samræmi við 12. grein almennra hegningarlaga. Þar segir: Það verk er refsilust sem menn vinna af neyðarvörn að því leyti sem það hefur verið nauðsynlegt til þess að verjast eða afstýra ólögmætri árás sem byrjuð er eða vofir yfir. Enda hafi ekki verið beitt vörnum sem séu augsýnilega hættulegri en árásin og tjón það sem af henni mátti vænta gaf ástæðu til.
Þessi ákvörðun héraðssaksóknara afdráttarlaus og vel rökstudd og ef að skilyrði neyðarvarnar eru ekki uppfyllt í þessu tilviki þá tel ég að þau séu aldrei uppfyllt. 250 kindur og 12 geitur fórust í eldsvoða á bænum Una Ósi í Hjaltastaðar Þinghá í dag. Slökkviliðsstjóri segir að ómögulegt hafi verið að bjarga greipunum úr brennandi og hrynjandi húsunum. Slökkvilið Múlaþings fékk tilkynningu eld í fjárhúsum á bænum Una Ósi skömmu eftir hádegi í dag. Slökkviliðsmenn komu bæði frá Borgarfirði eystra og Egilsstöðum en þá var strax komin mikill eldur í húsin og litlu hægt að bjarga. Þetta eru fjárhús og hlaðasambyggð og við erum að reyna að koma í veg fyrir það að eldurinn berist yfir í vélaskemmu sem stendur hérna ofan við hlöðuna. Þegar við komum á staðina þá var þakið að byrja að hrynja hérna á fjárhúsunum. Slökkvilið kom með tankbíl og 3 dælubíla sem sóttu vatn í bæjarlækin. Heyrúllur og baggastæður skíður loguðu í hlöðunni og verður slökkvilið að störfum fram á nótt. Brunin mikið áfall fyrir ábúendur á Unaósi en í húsunum var bústofnin 250 kindur og 12 geitur. Var ekki tækifæri til að koma dýrunum út? Nei, þegar við komum á staðina þá voru húsin að byrja að hrynja og svo sem alelda þannig að það var ekki nokkur leið að bjarga neinu út þarna. Því miður. Mun betur gert í nýrri þjóðaröryggisstefnu nú en áður, segir fyrsti varaformaður utanríkismálanefndar og segir hug í þinginu eftir innrás Rússa í Úkraínu. Formaður Viðreisnar segir aðstæður gjörbreyttar og mikið áhyggjuefni að varnarhlutin sé látin sitja eftir. Endurskoðuð þjóðaröryggisstefna forsætisráðherra var samþykkt á Alþingi í gær með 48 atkvæðum en við afgreiðslu stefnunnar á Alþingi árið 2016 sátu þingmenn Vinstri grænna hjá. Auðvitað þetta bara lifandi plagg að því leyti að það þetta endurskoðað hvenær sem þó að sé talað 5 ára endurskoðun ákvæði í henni, að sé endurskoðað 5 ára fresti, en ég held að við séum gera mun betur heldur en við höfum gert áður og það mikil hugur held ég í þinginu og meðal þingmanna eftir Úkraínustríðið og eftir það hófst að það mikil skilningur á mikilvægi þessara þjóðaröryggismála og við tryggjum okkur sem best á þessum mikilvægustu sviðum. Baldur Þórhallsson prófessor sagði í fréttum okkar í gær að stefnan væri ekki trúverðug meðan ekki væri tekið inn nýtt áhættumat þar sem hernaðarlegt mikilvægi Íslands hefði aukist í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu. Það tiltölulega auðvelt að setja stefnu eins og þjóðaröryggisstefnu. Það sem vandasamt, það að fylgja henni eftir með viðhlítandi hætti. Við nefnum hér fjölmörg dæmi í þessari stefnu sem að geta ógnað öryggi okkar en það náttúrulega einskis ef að stjórnvöld fylgja þessu ekki eftir með því að setja fjármagn í að styrkja þessa þætti. Mæta þurfi þessum nýju ógnum og hugsanlega skemmdarverkum sem fylgt geti ólíkum sviðsmyndum. Breytingartillögur Andrésar Inga Jónssonar kjarnavopnalaust Ísland voru felldar og einnig breytingartillaga formanns Viðreisnar að vinna að sérstakri varnarstefnu fyrir Ísland sem verði hluti af þjóðaröryggisstefnu og á ábyrgð utanríkisráðherra. Nú eru gjörbreyttar aðstæður. Og eins og ég segi, allar aðrar þjóðir innan Evrópu, hvort sem við lítum til Þýskalands, Danmerkur, Noregs, Finnlands, Svíþjóðar, allar þessar helstu vinaþjóðir okkar hafa farið í það að endurmeta sína varnir, móta varnarstefnu og það það sem ég hefði helst kosið núna samhliða þessar ágætu vinnu með hina almennu þjóðaröryggisáætlun. Við erum búin að uppfæra almannavarnarhlutann, en varnarhlutin hefur setið eftir og það ákveðið áhyggjuefni. Ég náttúrulega að tala sem sjálfstæðismaður fyrir því að efla og styrkja varnir landsins á öllum stigum, hverju sinni. En þarna finnst mér bara eðlilegt að plaggið sé unnið áður en að það lendir inn í þjóðaröryggisstefnu. Rannsókn stendur enn á eldsupptökum þegar nýbygging Arctic Fish á Tálknafirði stórskemmdist í bruna fyrir tæpri viku. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni á Vestfjörðum miðar rannsókninni vel og niðurstöðu að vænta fljótlega. Daniel Jakobsson, framkvæmdastjóri viðskiptaþróunar hjá Arctic Fish, segir að nú standi yfir úttekt á húsinu til að meta hvað nýtilegt og hvað ekki. Þá sé verktaki væntanlegur til að rífa það sem verst farið og fjarlæga ýmislegt lauslegt sem hætta talin stafa af. Ekki standi neitt annað til en að endurbyggja húsið og ljúka uppbyggingunni á Tálknafirði. Nú þrátt fyrir áfallið á Tálknafirði heldur áfram mikil uppbygging Arctic Fish í Bolungarvík. Þar sér brátt fyrir endan á byggingu 4 milljarða laxasláturhúss. Áætlað að framleiðsla þar hefjist í júní og þá verða til allt að 40 ný störf í sveitarfélaginu.
Framkvæmdir við laxasláturhúsið í Bolungarvíkurhöfn hófust í byrjun síðasta árs þegar Arctic Fish keypti 1000 fermetra hús af fiskmarkaði Bolungarvíkur og byggði í kjölfarið 1700 fermetraðið byggingu. Og nú, rúmu ári síðar, fer að sjá fyrir endan á þessu miklu framkvæmdum. Staðan býsna góð, það sem allt á áætlun ennþá. Við erum farin að fá búnað inn í húsið. Það þarf flókin tæknibúnaði laxasláturhús sem verður það fullkomnasta hér á landi. Ragnar segir mikla áherslu lagða á íslenskt hugvit enda sé búnaðurinn í húsinu að stærstum hluta íslenskur. Og það stefnt að því að framleiðsla hér í húsinu hefjist í júní og dálítið erfitt að ímynda sér að það gangi upp miðað við stöðuna hér í dag. Verktíminn sem við settum okkur í byrjun var mjög stuttur en það hefur í rauninni flest allt gengið upp. Og eins og með framkvæmda áætlunina segir Ragnar að komi ekkert óvænt upp á sé útlit fyrir að fjárhagsáætlun upp á hátt í 4 milljarða króna standist. Hvað verður þetta stór vinnustaður? Það verða 30 til 40 störf hérna þegar við byrjum. Árlega afkastageta í sláturhúsinu fullbúnu verður meiri en öll fiskeldisframleiðsla á Vestfjörðum. Áætluð afköst eru 150 tonn á dag en með tiltölulega litlum tilkostnaði segir Ragnar hægt að auka afköstin í 300 tonn. Er eitthvað inn í myndinni að þetta verði vinnsluhús fyrir fleiri fyrirtæki en bara ykkur? Já, það stendur vel til boða. Allavega afkastagetan til staðar. Það var mikið sjónarspil þegar langbylgjumastur RÚV á Eiðum var fellt í dag. Verkið þykir hafa heppnast vel og nú þarf að hreinsa af svæðinu 150 tonn af járni og vírum. Slökkt var endanlega á sendinum í Eiðamastrinu í morgun. Enda tími langbylgjunar að líða undir lok og FM-kerfið tekur við hlutverki öryggisútsendinga. Langbylgjumastur RÚV á Eiðum var reist á árunum 1996 til 98. Þetta mannvirki er engin smá smíði, það nær 220 metra upp í loftið. En nú eftir aldarfjórðungsþjónustu komið að því að mastrið falli. Og upp úr klukkan 11 í morgun var svo allt klárt og þá hóf starfsmaður hringrásar að skera á stögin. Skömmu síðar fór mastrið að falla. Mastrinu var stundum líkt við vindhörpu og myndavélin næst mastrinu náði því vel þegar það söng sitt síðasta. Þetta gekk bara alveg ljómandi vel upp. Við vorum að vona að mastrið myndi kuðlast svona niður hérna í miðjunni, því það gerir hreinsunarstarfið miklu auðveldara og það er jafnframt öruggara að það fari svona niður í einu lagi. Og hvað tekur svo við af langbylgjunni? Nú er öryggishlutverk langbylgjunar að færast yfir á FM-kerfið og hefur nú þegar tekið við á þessu hérna svæði en það sem er framhaldið hjá okkur það er að slökkva á gufuskálum fyrir lok árs 24. Þannig að nú erum við að vinna í því að þétta dreifisvæði gufuskála með sama hætti og við höfum gert hér. Það er skemmtilegt en líka dálítið spennuþrungið, segja menntaskólanemar sem elduðu dýrindis krásir ofan í Michelin stjörnuprýdda erlenda kokka. Matarhátíðin Food and Fun hófst í dag í menntaskólanum í Kópavogi. Það var eldað, bakað og framreitt af mikilli kúnsti í MK í dag. Við erum með sín fisk og skyr og svo erum við með hval, þara og wasabi og það er alls konar sem við erum með hérna. Er ekki svolítið gaman að vera eldón í fólk sem elskar mat? Jú, og líka svona pínu, setur aðeins meiri pressu heldur en við erum bara eitthvað svona fólk út í bæ. Þetta er alveg kokkar sem er að koma alltaf þessa leið og þannig að það er svona eins og það er bara. Þetta er lemon tart með rósmarín linsubott og svo erum við með súkkulaði, hvítsúkkulaði með söl í og það kemur svona helviti skemmtilega út. Ertu viss að þessir Michelin stjörnukokkar hafa aldrei smakkað svona áður? Sko, jú, þeir hafa smakkað svona áður en líklega aldrei neitt svona söl, sítrónu lemon tart. Svo rakst ég á kleinur hérna áðan, er það ekki svolítið hversdagslegt fyrir einhverja Michelin kokka? Jú, kleinurna voru nokkuð hefðbundar en það voru
með karamellu sem var einmitt með söl líka í. Og svo tekur það bara ákveðið. Let's go. Já. Svona gerum við þetta. Hér er ég með sykur og smjör og ég er að bræða það til þess að gera karamellu. Já, ég ætla sem sagt að eldsteikja pönnukökur. Nú á að koma eldur. Og það var ekki annað að sjá en að krásirnar rynnu ljúflega ofan í kokkana. Jæja Bergsteinn, þið nú varla að fara að elda eitthvað, en hvað ætlið að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld? Efnahagsmálin verða á oddunum í þættinum í kvöld. Verðbólga hefur ekki verið hærri í 14 ár og fjármálaráðherra boðar aðhald. Hvað felur það í sér og hvaða fleiri úrræði koma til greina til að koma böndum á verðbólguna? Við ætlum að fara yfir stöðuna með Bjarna Benediktssyni fjármálaráðherra. Við beinum líka sjónum okkar að póstinum sem ætlar að loka 8 afgreiðslustöðum á árinu og hefur þeim þá fækkað helming frá aldamótum. Forstjórinn fullyrðir þó að ekki sé þjónustuskerðingu að ræða. Spáum meira í því í kvöld. Takk fyrir þetta Bergsteinn, við ætlum eins og þeir að líta til veðurs. Það er spáð suðurlægri átt, kalda eða strekkingi lengst af norðan til á landinu, en annars hægari smá væta af og til sunnan og vestanlands, en annars víða bjart. Áfram milt í veðri og það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. 3 Íslendingar voru meðal keppenda HM í skíðagöngu í Slóveníu í dag. Norðmenn voru áfram sigursælir. Kvennalandslið Íslands í handbolta ætlar sér að nýta leikina við Noreg vel fyrir leikina við Ungverja í næsta mánuði. Og franski markarhókurinn Just Fontaine er látinn. Fontaine skoraði 13 mörk á heimsmeistaramótinu í fótbolta árið 1958. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að renna yfir helstu fréttir þessa fréttatíma. Margt bendir til að andlát vegna COVID hafi verið 2 sinnum fleiri á síðasta ári en áður hefur verið talið eða hátt í 400. Félagar í Eflingu fá að mestu sömu hækkanir í nýrri miðlunartillögu ríkissáttasemjara og í samningi Starfsgreinasambandsins. Hvorki SA né Efling eru ánægð með tillöguna en virðast hafa slíðrað sverðin að minnstakosti tímabundið. 40 hið minnsta fórust í árekstri 2 lesta í Grikklandi í nótt. Þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í landinu og samgönguráðherrann hefur sagt af sér. 260 gripir bæði kindur og geitur urðu eldi að bráð þegar fjárhús brunnu á bænum Unaósi í Hjaltastaðarþinghá í dag. Þetta er mikið áfall fyrir ábúendur sem mistu bústofninn í einu vetfangi. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ruv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Þakkum ykkur samfélgina sem af er þessum degi. Verið sæl.